NginguKeith Blanket osuka kwiBorder Legends Foundation. Sizabe sinomdyarho ke ngomhla we-9 kaDisemba ozabe eqala apha ngaseCaltex Garage kwa-15 eGolden Highway. Simema zonke ke imbaleki zalapha eBuffalo City neziphaluka. Sisondeza kakhulu wonke umuntu i-legends zesport codes ezi-different ezingafani nezembaleki, i-boxing, i-rugby, i-soccer ne-cricket. Siyanicela ke nize ngale mini nizosixhuma. Umdyarho ke lona uzabe qala ngentsimbi 5:30 ekuseni ngalomhla we-9. Simema ke bonke abahlali baseMdantsane baphume ngaphandle ngale mini zabasondele bevuyisana nembaleki ezizabe zinyuka zisehla iminqantsa yalo Mdantsane. Sizavuyiswa bubukho benu nokuthi nisapote abantwana benu nabazali bethu neeparents zenu ezizabe zithathe inxaxheba kulo mdyarho. Sithi ke siyi-Border Legends sizavuyiswa bubuni sisithi Mdantsane Marathon is gonna be the one that makes the change to our youth. Our kasi is your kasi. Your kasi is our kasi. BcmTv.